Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba dunsanak sadonyo kini ko? Ikolah kegiatan Bundo Kanduang Perantau Solok Sarumpun nan ado di Kabupaten Dharmasraya. Kini ko hanyolah foto-foto kegiatan hari ko. Baitu raminyo dunsanak. Kolah ratusan Bundo Kanduang bergabung dari seluruh daerah di Kabupaten Dharmasraya dunsanak. Kini ko lai dihadiri pulo oleh Sekjen Perantau Solok Sarumpun, yaitu Padel GS. Rami dunsanak. Ikolah Pak Alinas dari Gunuang Medan. Ikolah ibu-ibu dunsanak. Begitu cerianyo dunsanak, tampak di fotonyo ko dunsanak. Kini ko adolah di Sungai Dareh acara kini ko dunsanak. Tapi untuk yang ka bulan bisuak dunsanak, bisuak ado pulo partemuannyo di dunsanak. Assalamualaikum.